Hola gente de YouTube, aquí estamos con Jack, ¿verdad? Aquí les traigo un video de cómo hacer slime con solamente 3 ingredientes. Así que vamos a comenzar. Lo primero que necesitaremos es de Dollets. Este es un taco para pies que va a hacer todo el procedimiento, todo el slime. Y pues si vas a usar otra marca, fíjate los ingredientes que tenga ácido bórico, ¿ok? También necesitaremos Pega Keep. Este es un pegamento blanco, tú puedes usar cualquier marca, pero tiene que ser pegamento blanco. También necesitaremos acción, tú puedes usar cualquier fragancia, cualquier color o alguna otra cosa, pero tiene que ser acción, ¿ok? También necesitaremos algo con que remover y dónde remover. Así que voy a retirar esto de aquí, voy a hacer esto para acá y esto para acá para que vean bien el procedimiento. Pues vamos a usar primero la acción, vamos a echar una cantidad más o menos así. Y pues ya dependiendo de la cantidad de slime que quieras, pues va a ser la cantidad de acción. Yo voy a quedar una cantidad más o menos así. Y pues vamos a agarrar el de Dollets y vamos a echar según la cantidad también que quieras de slime. Esto depende mucho de ti, ¿ok? Yo voy a usar más o menos así, no sé si se vea, no sé si aprecie por el bowl, pero voy a hacer una cantidad más o menos así y lo vamos a remover, ¿ok? Si se te hace, que todavía no debe de hacerse, significa que le echaste mucho talco. Y si le echaste mucho talco no te durará nada, unos 20 minutos durarás jugando con él. Pero si haces las mismas indicaciones que te digo yo, te va a durar como 2 semanas, incluso más. Y pues, ya que hayamos removido bien, es hora del pegamento, que en este momento sí lo va a hacer, pero vamos a echarlo. En cuanto le eches el pegamento y lo revuelvas, debes de ir viendo que se va a ir haciendo. Quiero que se capte bien en la cámara, para que vean que no es mentira. Literalmente estoy usando el Borax, pero es mucho más difícil conseguir el Borax suelto que este talco para pies. Voy a echar tantito más pegamento. Voy a echar 3 veces pegamento y si no se hace, pues significa que tenemos que echar otra cosa, que ahorita les digo. No es ningún ingrediente, otro ingrediente, pero tenemos que echar otra cosa. Y esta va a ser la tercera vez que he hecho pegamento. Quiero rejuntar bien todo para que no me quede nada. Y voy a echar más. Tengo un poco de todos, perdonen. Y ya que lo hayamos echado más de 3 veces pegamento, o 3 veces, como quieran, a mí no se me hace. Se pega mucho. Y pues es hora de echar, si no se te hace, si se te hace, pues qué chido que ya te salga. Y pues si no te sale, vamos a agarrar más de Dollets. No es por el ácido bórico, sino por su ¿cómo decirlo? Como con su consistencia, va a hacer que se haga más masa y que lo podamos agarrar. Y pues vamos a echar más de Dollets y acá lo voy a poner en mis manos. Voy a ver si ya lo puedo remover aquí. Entre más lo estires y lo manipules con tus manos, más se va a ir haciendo, más se va a ir estirando. Esto depende mucho de ti, este slime, porque ya depende, si tú quieres echar más
más acción, pues se va a hacer más viscoso. Si quieres echar menos pegamento, se va a hacer menos. Si le quieres echar menos dolet, se va a hacer como un poquito más pegajoso. Si quieres estirar menos, pues se va a hacer más elástico o menos elástico. Yo creo que se me haga elástico, así que voy a tener que remover algunos minutos con mis manos y dejar reposar. Voy a pausar el video para cuando ya esté listo enseñárselos, ¿ok? Y pues listo, ya he estado removiendo algunos 2 minutos y ya se me hizo mi slime. Se estira muchísimo, se cae y se expande. Se estira mucho. Se me está rompiendo tantito porque como lo dejé reposar encima de dolets, o sea, de un poquito de dolets, se me está haciendo más masa. Pero no se preocupen, a usted no le quedará así. Soy una tonta por dejarlo ahí. No me di cuenta, lo puse encima de un poquito de dolets y lo absorbió y se está haciendo como un tipo de plastilina. Pero ya lo removí y pues me está quedando. Este es un better o como lo quieran llamar, slime. Es un slime de mantequilla. Y pues espero que les haya gustado mucho el video, que le den like y que se suscriban al canal de Yaque Mira Like. Por favor comenta y por favor, esté feliz todo el día. Nos vemos.